Ah, met pezh eo, goude tommañ 'vo ret din ober un dra bennak ivez. Allez ! Bon, Gilbert 'neus lakaet hoc'h da c'hoarzhin un tamm. Marteze an dez a lak hoc'h da c'harmañ un tamm, da vlejal un tamm. Redek a bep seurt 'barzh beilhadegoù. Gwechall e oa ur roue ha 'na tri mab. Hag an den a soñjet ret eo ret eo din leuskel ar plas memes tra gant un donte. Met n'a ket c'hoant da choaz tre an hini kozhañ pe an eil pe an hini bihanañ. Ha an den a lâr-te an hini vo roue em flas eo an hini a zigaso dit tri boked pimpino. Ah bon! An dewarlerc'h da veure, an tri mab oa aet treuzket ar park bras da glask an tri boked pimpino-se. A-barzh ar prad-se oa bokiji partout, oa reoù velen, reoù c'hlas, reoù du memes, reoù roz. A oa oant ken kaer aze e-mesk ar yeot a oa gleb gant glizh beure. Aze an tri vaot oa aet 'ba kement korn oa tout deus ar prad, klask ar bokiji. Ha oan bet o pennañ mat o klask an enkaat gaen boked pimpin o bet. Ha 'benn 'benn oa 'benn oa aet an heol da da gousket, da goach dre tuchenn ar brug. 'Benn neuze an hini bihanañ a oa a oa veskañ 'barzh ur c'horn deus e prad, lakaat 'kichen ar feunteun dindan ar we'enn vo an tri boked pimpino. Kontant e oa met laouen e oa hardi. Ha petra 'na graet? Diouzhtu 'na hopet divreur an hini kozhañ, ar breur henañ oa ket pell. An hini etre a oa 'ba penn all ar prad n'a ket klevet mann ebet. Hag 'na hopet divreur ken kontant e oa. Met hemañ a oa drouk, hemañ a oa fall. Ha petra 'na graet? 'Na lazhet e vreur war an tomm. Ha na bout anezhañ 'barzh un toull don 'ba voñs ar prad. Ha pe 'na graet se, dreist-tout an amzer 'na komañset da cheñch hag an avel 'na komañset da strakal 'barzh ar gwez hag ho pezh luc'hedenn a allume tan 'ba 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 kajmant 'kichen treid ar breur kozhañ. Hemañ 'na galoupet diouzhtu d'ar palez. Da lâret d'ar roue e dad penaos 'na kavet an tri boked pimpino a oa lârtañ bon bah te 'vo te 'vo roue em flas neuze. A oa bet gortozet un tamm an hini bihanañ an hini yaouankañ da zont war e giz met peogwir 'deue ket bon bah an amzer a oa tremenet 'vel-se. Hag n'eo ket o bloaz war-lerc'h met matre'n oa oa daou vloaz pe tri bloaz pe pe per bloaz war-lerc'h, an eil breur a oa tiwall ar moc'h 'barzh ar prad hag ar wiz kozh a ziskoachas oa ar wiz kozh oa toull-c'hellañ ar skeud-se 'na diskoachet an askorn a oa toullet. Hag an eil breur e oa kurius-mat petra 'na graet Marteze 'pije graet memes tra en ar c'hwed 'ba an tamm 'ba an tamm askorn. Hag aze oa ur vouezh a oa deuet 'maez deus an tamm askorn. Ur vouezh marc'had 'peus ket gwel- 'peus ket klevet kentoc'h, truezusoc'h mouezh 'ba ar bed. O na, me 'ta breurig paour, me a zo bet lazhet. O na, me zo bet lazhet interet kornig prad. Ablam da dri boked pimpino, me am ma bet kavet. Ablam da dri boked pimpino da gas d'ar gêr d'am zad. E oa spontet diouzhtu, oa na galoupet treuzket e vamm ha 'na lâret oh mamm baour, ret eo dezhe c'hwezhañ 'ba an tamm maskorn-mañ, spontus eo. Hag ar vamm 'na 'na c'hwezhet 'ba an tamm maskorn. O na, me 'ta mammig paour, me a zo bet lazhet. O na, me zo bet lazhet interet kornig ur prad. Ablam da dri boked pimpino me am kavet. Ablam da dri boked pimpino de gas d'ur gêr d'am zad. Ar vamm na poan galon evel-just na komprenet petra oa petra oa bet aet. Ha oa aet o-daou treuzket ar roue. Hor roue, c'hwezhet 'ba 'n tamm askorn, c'hwezhet 'ba 'n tamm askorn. O na, me 'ta tadig paour, me a zo bet lazhet. O na, me zo bet lazhet, interet kornig ur prad. Ablam da dri boked pimpino, me am kavet. Ablam da dri boked pimpino, de gas d'ar gêr d'am zad. Hag an tad, ar roue kozh, 'na komprenet petra petra oa c'hoarvezet. 'Benn neuze tout ar familh 'na komprenet petra oa bet. Hag e oa aet treuzket ar breur koshañ. Ha hemañ 'c'houlle ket ker c'hwezh 'ba 'n tamm askorn met oblijet oa d'ober memes tra. Ha 'na c'hwezhet 'barzh. O na, te 'ta ma breur ker, te ac'h eus ma lazhet. Na te ac'h eus ma lazhet interet kornig ur prad. Abalamour da dri boked pimpino me am kavet. Abalamour da dri boked pimpino da gas d'ar gêr d'am zad. Tout 'na komprenet hag ar roue kozh 'na c'hwezhet tan 'barzh ur forn vras ha 'na sklapet ar breur kozhañ 'barzh hag an eil breur oa deuet da vezañ roue en e blas ha tout an dud oa kontant. Lost a bik war an draezhenn achuet ma c'hontadenn, lost ar c'hi ha lost ar c'hazh, ma ma gwaret ma lâret c'hoazh. Mersi deoc'h.